Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudariku sebangsa dan setanah air, salam sehat selalu dimanapun Anda berada. Semoga dimudahkan segala urusan Anda, kemudian dipanjangkan usia, berkah dalam setiap hela nafas, dan diselamatkan dalam kehidupan dunia ini, terlebih-lebih kehidupan akhirat. Amin. Dan pada video kali ini saya ingin berbagi atau mengulas tentang masalah batuk yang tidak kunjung sembuh, batuk membandel, batuk kering, batuk yang manusia atau orang di zaman dulu menyebutnya sebagai batuk 50 hari, ataupun batuk yang terkenal adalah batuk 100 hari. Dan yang mereka yang menderita batuk ini bukan karena ada kelainan paru-paru atau radang paru-paru atau plek paru-paru, bukan juga karena penyakit tuberkulosis atau penyakit DBC, tapi biasanya mereka ini terpapar udara yang terhirup itu kemungkinan bakaran-bakaran dari bahan-bahan yang bersifat atau bercampur kimia seperti fiber dan lain-lain. Itu sangat berbahaya, dan juga bisa karena sering kehujanan, kemudian banyak begadang, merokok dan sebagainya. Namun batuk yang disebut batuk membandel, batuk kering, batuk yang tidak sembuh-sembuh walaupun sudah minum obat berbagai macam obat, sudah dicoba obat warung, obat kemudian obat dari apotek, kemudian dan obat yang lain-lainnya sudah dicoba tapi tidak sembuh. Maka di sini saya bagi solusinya ya, bagaimana mengatasi batuk yang seperti ini. Batuk 100 hari ini kononnya setelah 100 hari batuk akan hilang dengan sendirinya, tapi akan tersisa karena batuk ini siang dan malam yang bersangkutan akan batuk. Dan batuk yang bandel ini, batuk kering atau batuk 100 hari itu terjadi bukan hanya kepada orang dewasa. Kadang-kadang anak-anak, balita itu kasihan sampai dia napas susah, rewel, kemudian lambungnya tuh kalau sering batuk lambung naik, posisi lambung itu akan naik. Demikian juga orang dewasa sama saja. Pola yang pertama dilakukan adalah dengan cara seperti ini, seperti yang dalam gambar video ini dikerik dulu ya. Jadi sisi dada keriknya tipis-tipis saja. Kalau memang batuknya sudah lama, itu warnanya bukan cuma merah seperti yang di video ini, warnanya akan menghitam. Kemudian area leher dan paling terkhusus itu area yang dekat ini di bawah persis telinga kita itu dikerik kanan kiri sampai ke bagian leher belakang. Nah terus kemudian ini sampai ke bahu, dada. Nah kalau bisa pun area rusuk, sela rusuk yang bukan tulang rusuknya yang dikerik, tapi sela antara tulang rusuk itu dikerik. Nah kalau ini sampai pundak, bahu. Nah ini seperti yang dalam gambar ini yang bersangkutan ini batuk sudah hampir 2 bulan lebih kan, dan gak baik-baik, obat apapun enggak, di ronsen gak ada masalah. Nah terus kemudian ini caranya kita kerik halus aja, sambil kalau di area leher, nah kalau punggung ini sambil dipijit tipis-tipis aja. Ngeriknya juga kerikan yang bukan ditekan, terutama kalau misalnya anak kecil, keriknya kerik ringan aja. Itu nanti kalau misalnya memang batuknya parah, dia bukan cuma merah bekas kerikannya, itu warnanya akan merah kehitaman. Nah setelah Anda melakukan leher dipijat perlahan, kemudian dikerik, kemudian pundak dan bahu dan punggung juga kalau bisa disertai dengan pijatan yang ringan. Kemudian area rusuk itu juga ikut dikerik, terutama area dada ini seperti ya di gambar. Anda bisa dapat dilihat dari sisi layar kaca Anda. Nah terus kemudian batuk ini selain untuk menyembuhkan yang namanya batuk kering, batuk membandel, kemudian batuk istilahnya batuk 100 hari, itu Anda bisa gunakan, yang Anda gunakan itu adalah kuntum bunga yang merah ini bunga belimbing besi, belimbing wuluh yang asem itu, yang bisa juga untuk obat darah tinggi, belimbingnya yang sudah cukup umur, bisa juga untuk kolesterol, untuk mencairkan darah dan sebagainya. Nah ini ambil
30 kuntum ya, yang sudah megar, yang sudah merekah gitu. Anda copotin 30 kuntum. Kemudian Anda bisa tambahkan lagi 10 gram 10 gram jahe merah, lebih baik jahe impre juga boleh, jahe gajah yang besar-besar itu hasilnya kurang. Nah itu 10 gram dipotong tipis-tipis. Nah kemudian Anda bisa tambah lagi, selain itu Anda tambahkan 25 gram gula batu, boleh juga gula merah, kalau gula batu susah Anda cari. Kemudian Anda ambil wadah mangkok, nanti akan Anda lihat mangkok yang aluminium. Nah semua bahan masukkan di sana, kemudian Anda tambahkan lagi 3 atau 4 sendok air ya, 4 sendok makan, airnya itu 4 sendok makan ke dalam tadi bahan-bahan tadi, yaitu jahe, kemudian daun saga, kemudian kembang belimbing. Nah terus kemudian Anda juga tambahkan yang gula tadi. Nah itu nggak usah Anda rebus lagi, Anda cukup taruh aja di pemanas nasi di saat orang memasak, kita memasak. Dan itu kan airnya sudah ini, kalau dia pakai rice cooker apa ya kayak semacam itulah yang pakai memasak listrik, itu taruh aja di sana. Kalau masak biasa ya biasa, kalau airnya sudah mendidih kemudian surut, Anda taruh di dalam wadah pemasak nasi tadi, kemudian tutup. Anda biarkan aja, nggak usah diaduk-aduk, nanti dia akan warnanya kemerahan karena dari daun belimbing tadi, dari kembang belimbing tadi. Sehingga itu Anda boleh minum, kalau misalnya minumnya pun kapan aja boleh, mau siang mau malam. Kalau anak kecil itu yang kita gunakan kembang belimbingnya itu sekitar 20 kuntum saja gitu. Itu kalau bisa sih dibuat seharinya 2 kali ya. Nah biasanya di hari kedua itu batuk pun setelah mereda dia terhenti. Jadi demikian cara menyembuhkan batuk kering, batuk membandel, batuk 100 hari. Semoga ini bermanfaat. Terima kasih.